T-belt indicator Toyota Hiace. Paano natin i-reset? Ito naka-auto, kailangan naka-auto to. So i-off natin. Tapos pindutin mo to hanggang 8 seconds. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tapos i-ignition on mo. Tapos 8 seconds na naman. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tapos bitawan mo, pindot uli. So yun, 15. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 15. Tapos long press mo hanggang mawala. Yun, nawala na yun dito yung T-belt. Ganon lang pag reset. Start natin. Yun, wala na. Ganyan pag reset sa T-belt indicator sa Toyota Hiace. Okay na, goods na.